Tahukah kamu, baju balap para rider MotoGP terbuat dari kulit kanguru, meski Alpine Stars juga menyajikan opsi kulit sapi, yang biasanya dipakai oleh juara dunia MotoGP 2007 dan 2012, Casey Stoner. Kulit kanguru sendiri memiliki ketahanan gesek yang lebih baik bertujuan untuk meminimalisir benturan saat terjadinya kecelakaan pada pembalap, kurang lebih bisa menahan gesekan sampai 27 meter. Sebagai perbandingan, bahan Kevlar memiliki ketahanan gesek kurang lebih 7 meter, sementara nilon 2 meter. Baju balap MotoGP juga harus memiliki ketebalan 1,2-1,4 cm. Sebagai perbandingan, jaket pengendara motor di jalanan umum biasanya memiliki ketebalan 0,9 cm.